pinita nili nali to mafan woreng AWARSAI puthak silabangso video long nang than pachini ponikpo kopia woreng AWARSAI ma kon ana vacancies do ma kachar leng deng kon an se nang zima la koson se ka apply ning ma labangso puthak mate labangso details ma kanale tum labangso video arlosi thekpon long ikpo tangte aprang si KARDOM kadu kave Karbitich 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame la pen nali tum jong sila bangso YouTube channel long na non sina ka homri milang pulote kaching hon pen nali tum subscribe ikon la pen adung hes tame belarjan thekloing hor la bangso dim tame nali tum ber pon ik denon la pen tinene pin pen nali tum all puke tok duye la bangso dim puthot nali tum ber pon ik denon nali tum jong si ber ik det lo pulote monon pin ni le ajad update le la bangso YouTube channel long upload tame nali tum amobile long an notification nali pen nali tum birta kilong daprangi afan lo la pen nalitum hanchuning ria lambang la puelo labang so video nalitum kan ma share on share go karbiang long aras tami palang iknang lapen pachini iknang than pononang SSC Recruitment 2023 Sub Inspector exam for 1876 post aparman apenon dak details lang pononang details bang kira son hello pusamen kenalitum thek ponlong ikpo dak Sub Inspector the pen total post vacancies the 1876 ando the pen organization amen bang dak SSC India la pen qualification the graduate unang po the pen application process bang da nalitum screen long thek ponang po online si apply iknang po the pen application fee bang dak 100 rupees nalitum pi iknang po la pen start date bang dak 22 July 2023 pen sige cheng pono la pen last date 15 August 2023 ansi last date lo la penon puthot dak ing sonsoni dak lang pontholo nang SSC Recruitment la bangkela son hello official notification bang dak release pon elo Delhi Police la pen Central Army Force Police Force exam afan nasi non ning ke hang abang fu abang fitum nalitum prabjin pen jogdon ikon la pen SSC Recruitment details bang sono name of exam bang Delhi Police la pen Central Army Police Force examination 2023 name of post bang dak Sub Inspector la pen name of director number of post bang dak 1876 tentative lo la bang Delhi Police under 162 post la pen CRPF as to 1714 kasana la pen education qualification bang dak bachelor degree ki untang abang phu mate abang phinang po la pen candidate must be possess a valid driving license tanang po LMN motorcycle car la pen physical endurance measurement test mate PEMT lai which the end pon po la pen pay scale bang dak notification la official notification along se do po la pen exam center in Assam along bangke Dibrugarh Guwahati Dispur Jorhat la pencil chara long si anpon po age limit la ke 20 years pen 25 years molam abang phu abang phitum si jogdon long ikpo la pen application fee for SSC exam la bangke la son lo candidate have to pay the application fee to complete their online process in alitum pe na po category wise dak application fee bang and pon po la son la category la bang ke general atum 100 rupees la pen obc atum pharoisi la pen women atum nangne la pen sidul case atum nangne la pen sidul tribes atum ta nangne la pen ex serviceman atum stame dak pi ik nangne la pen kipinangji aba a category la bang ke la son la general la pen obc atum si pinang po la pen kipinangji la bang ke debit card credit card net banking mate UPI online si nalitum payment iknang puka apply nei ko son ma pulte nalitum labang so article long wang la pulte dak nalitum link long ikpo kali pulte nalitum telegram channel kali pulte labang so video description long stamina nalitum link long iki hala bang so link long bear non online application link puduye la pen nalitum bear ikde kap jat browser pen stame che open ikpo aprang nalitum registration ang po la pen nalitum phanna dak kenang sa sot ka fill up nei an nalitum fill up nang po la pen son documents nalitum upload nang po la pen puthot nalitum application fee pinang po jong si fee nalitum pia la pulte nalitum application mang submit iknang po la bang so acknowledgement a copy ba nalitum print out ik dat si b ik dat nang po athema mo aprang kinang ya pan la pen important dates bang la son lo important dates bang ke application start date bang ke pen ta nili nan thana 22 July pen se cheng pon lo la pen application last date bang da 15 August la pen application correction la ke 16 17 August la pen date of exam bang October malam sin nalitum than exam bang ke and pon po apen important links bangla son hello important links nalitum dak bangla theklong ikpo online application link ta dak pen nalitum do ikpo lapen notification links tamil long pon ikpo nalitum tangte non nili
nalitum han pathek pen notification abang nampiklang ponje aphan bor ekpo lapen nilidak notification manalitum han masap sa pathek pen dak nampiklang ponje aphan niliput dak bor ekpo lalo nalitum na screen long thek pon long po la notice nalitum la dak thek pon long po details dak se tok erlo nalitum la bangso details dak copy pima polote nalitum dak thek pon long po tentative vacancy sub inspector in Delhi Police anat male anat bangla sonlok ST tum kaduka wepen dak 09 ando lapen Delhi Police female bangke dak ST tum banga 404 an pipono sub inspector GD CRPF anat bangke dak ST tum afanda kaduka wepen 114 an lapen female candidate tum han 7 la sining hang abang pu abang phe tum prabjen ben ki jog dunia fansi chuningri pon iglo lapen pinaan dak details ke tok bondo age limit kadu kawe dak tok ik thailo nalitum la screen along thek pon long ikpo lapen salaries tame dak thek pon long ikpo kan ansi dak ki pinang zima lapen kosong si kelong zima la hai hui nalitum la bangso advertisement alo long se thek pon long ikpo kadu kawe pen dak nalitum thek pon long igini dak nilida ke do an bangke nalitum han nampiklang pon ik thek dat po thima dak 52 53 application do theklongi nalitum da amo theklong egi nalitum la theklongi screen alo da 53 page andu labang store notification allo labang ke nilita da ke to an bana piklang thek that pola pen ka apply process ta meni lipathek pen ka logini ko son malabang so pathak sta mena piklang pon tu ekpo la pen nalitum theklong labang so article long wang stat me thek ponong ekpo kali putte labang so video description along sta me long pon egi ke apply link nalitum labang so article long wang lo pulte register login podim nalitum ber igna po la pen official website along na pon ekpo nalitum phan scc.nic.in labang so dim nalitum homri pigon la lo pulte nalitum dakpen ke apply process pan dakpen long pon ekpo nalitum la thek ponong ekpo home page along wang ikelo la pen nalitum jong se dak aprang dak wang tang lo pulte nalitum dak pen user registration number lapen nalitum dak password ber pen stame login pon me lapen non saki milang pulte nalitum thek pon long igila ber thek new user register now labang sodim nalitum ber igun dak ber ik det pen polote nalitum atheng no stame kapre ka page dak registration home page mananglang ekpo aprang sila son lo dak details basics detail nalitum dak pen fill up pon ignang pon nalitum aadhar lapen type of ID number name verify name lahai nalitum dak pen fill up pon ignang po da process bang ke thoman duye aprang sinalitum dak non bang basics details nalitum fill up ignang po depended additional and contact details lapen declaration nalitum lake thom complete ote nalitum dak pen apply dun ikme po la hello sinalitum labang so voreng AWARSAI jong sining hang pulte nalitum jogdon pe prabigon nalitum jong sining hang he pulte ning hang tum 2 minute labang so video kan master serego karbiang long arat tame ka eli karbia khaidu ola se chinghon sroina la pen birta ta chipi sroina la se kan ma nalitum ta share on share igon nilis tame kan ma paklang pon thek bang ni rita paklang pon ik bompo lalo la pen nalitum na antala bang so YouTube channel bang subscribe rilang pulote nalitum subscribe igon la pen adung hestame belar jan thekloi hodax tame nalitum berpon igdel la sipinia video lang bang nilila short information nalitum hanangi pi bang la anchola la se domi thak me kadu ka ve Karbi teach 2.0 YouTube channel long kelang ara do an pas tame nilhin pen KARDOM to change your